Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, para alim, para ulama, khususon pangasuh Pondok Pesantren Ar-Rahman, sareng sadhâjâ keluarga besar, alladzi akramnahum wa ata'nahum, sadhâjâ dewan guru, sadhâjâ jajaran para asatidz Madaris Al-Huda, alladzi akramnahum wa ata'nahum, hafidhahumullahu jami'an, wa aktsarallahu min amsalihim, wa yarzuquhum sihhatan wa afiyatan fi khair wa lutuf wa afiyah. Alhamdulillah, ampon rabu di tengah-tengah kita seorang alim, al-faqih, al-hafidh, èngghi ka'dinto orèng soleh sè asmaèpon Syekh Munir Mabkhut Al-Ghauli, sè asal beliauèpon èngghi ka'dinto dhâri kota Son'a, Yaman Utara. Èngghi, kota Son'a ka'dinto Yaman Utara, bân jhughân termasuk ibu kota negara Yaman. Bân beliau mulai dhâri omor 8 tahun ampon belajar bân istiqomah ngajhi è ajunanna Sayyidil Habib Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Umar bin Hafid, hafidhahullahu ta'ala. Beliau ngajhi dâ' Sayyidil Habib ampon èmolaè dhâri omor 8 taon, ghi' bâkto ghi' kènè' ka'dinto. Bân beliau istamarra, terros-terrosan ngajhi sampè' beliau èizini bân èparèngè ijazah kaangghuy ada'wah, kaangghuy morok, kaangghuy menyebarkan èlmona dâ' ka ommat Islam sadhâjâna, khososèpon dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan kalabân munasabah haflah akhir sana è malem mangkèn ka'dinto. Bân beliau bhâkal aparèngana nasèhat, kalimah-kalimah sè dhâddhi motivasi dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy masemma' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ngèrèng. Mari kita dengarkan sama-sama untaian kalimat syahdu dari beliau, samoghâ kalabân kalimat ka'dinto teriring barokah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy menuju kehidupan sè lebbi bhâghus, sè èkaridhai sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. الحمد لله وصلى الله على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما شاء الله، الإخوة الكياهيات المباركين والعلماء العاملين في هذا المجلس المبارك، وبالخصوص صاحب المجلس كياهي مصباح المنير، كياهي زين الرحمن، وبقية الكياهيات الذي أعتذر أنني لم أحفظ أسماءهم. وإن شاء الله يهيئ الله لنا لقاءات كثيرة حتى نتعرف عليهم أكثر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Beliau Syekh Munir ngabiti dhâbuna beliau kalabân mojhi dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè teriring salastarènaèpon èngghi ka'dinto shalawat sareng salam dâ' ka Baginda sallallahu alaihi wasallam, jhughân sadhâjâ para keluarga dan para sahabat beliau. Beliau merasa takjub, masya Allah, dhâbuna beliau, beliau bisa apangghi sareng para ulama, sareng para kiai sè hadir è ka'dinto tempat, khososèpon èngghi ka'dinto Kiai Misbah Munir, sè ka'dimma beliau merupakan khadim dhâri ka'dinto tempat, dhâri ka'dinto pondhuk. Bân beliau mengharap salastarèna papangghiyân-papangghiyân ka'dinto, bâdâ papangghiyân-papangghiyân polè sè katerrosan dhâri papangghiyân ka'dinto, sè penno kalabân mubarakah, insyaallah ta'ala. الحمد لله على هذا الاجتماع الذي اجتمعنا مع طلاب العلم ومع العلماء الكياهيات. وهذه من أجل النعم التي أنعم الله علينا في هذه الساعة. Dhâbuna beliau, "Alhamdulillah, sadhâjâna pojhi kaangghuy Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngatasè kompolan kadhi ka'dinto, sè ka'dimma akompol para pencari ilmu, para ahli ilmu, sè ka'dimma kompolan-kompolan kadhi ka'dinto kompolan sè penuh barakah, sè penuh manfaat, sè èpennoè kalabân ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." نحن نجلس الآن مع طلاب العلم هؤلاء الذين يرفعهم الله درجات، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn akompol sareng para thalibul ilm, para santrè, para orèng sè nyarè èlmo sè ka'dimma mareka ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi ponapa sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum," Allah ka'dinto ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè iman dâri para bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, "walladzina utul ilma darajat," bân orèng sè andi' èlmo èngghi ka'dinto bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ sè dârâjhât kalabân dârâjhât sè tèngghi. وطلاب العلم والعلماء تتواضع لهم الملائكة وتخضع أجنحتها، تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. إذن الملائكة تتواضع لطالب العلم، ونحن الحمد لله أكرمنا الله في هذه الليلة بالجلوس مع العلماء وطلاب العلم. Santrè ka'dinto, orèng sè nyarè èlmo ka'dinto, merupakan orèng sè ka'dimma para malaèkat nondhu', tondhu' è ajunanna para orèng sè ngajhi èlmo. Tondhu' è ajunanna orèng sè ngajhi èlmo, nyabâ' lembângnga, bâng-bângnga malaèkat ka'dinto kaangghuy orèng sè nyarè èlmo, ridha dâ' ka ponapa sadhâjâ sè èkalako orèng sè nyarè èlmo. Bân alhamdulillah, bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn, èngghi ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakompol sareng orèng-orèng sè è dâlem masa nyarè èlmo. سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: ما الفخر إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu adhâbu, "Tadâ' kabhunga'an kacuali orèng sè nyarè èlmo, sè ka'dimma orèng sè nyarè èlmo ghellâ' ollè pètodhu bân ngala' pètodhu kalabân èlmo ka'dinto." ففز بعلم تعش حيا به أبدا، الناس موتى وأهل العلم أحياء. Mabhunga'a panjhennengngan kabbhi kalabân èlmo, karna kalabân èlmo ka'dinto panjhennengngan odi' saterrossa. Orèng sè andi' èlmo ka'dinto odi', sadhângkan orèng sè ta' andi' èlmo ka'dinto padâ bân orèng sè ampon sèdhâ, sè ampon matè. فهكذا العلماء تجدهم حتى بعد وفاتهم لا زلنا نتذكر الإمام النووي رحمه الله، ليس له أولاد، لم ينجب، لكن العالم الإسلامي كله من جميع المذاهب يذكرون الإمام النووي، إن كان في المذهب الشافعي فهو في الفقه، ما شاء الله، كتابه المنهاج، وإن كان في الحديث رياض الصالحين أو الأربعين النووية كما قرأتم هنا. الإمام النووي، كل العالم الإسلامي يحفظون الأربعين النووية ويترضون على الإمام النووي. لا أولاد له ولا أحد، لكن له العلم الذي أحيا ذكره إلى زماننا، ولا زلنا نعيش مع الإمام النووي. لماذا؟ لأنه من أهل العلم. Ulama, orèng ahli èlmo ka'dinto tettep odi', tettep odi' sampè' samangkèn. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ka'dinto ta' ngaghungè pottra, ta' ngaghungè pasèra, ta' ngaghungè pottra, ta' ngaghungè kalowarga. Tapè, masyaallah, Al-Imam An-Nawawi ka'dinto pagghun asmana èsebbhut è antarana bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan. Lamon è dâlem bab fikih, Al-Imam An-Nawawi ka'dinto èsebbhut è dâlem madhab Syafi'i. Kètabbhâ sè aghung ka'dinto kètab Minhaj, Minhajut Thalibin èsebbhut pagghun sampè' samangkèn. Kètabbhâ è dâlem hadis èngghi ka'dinto Riyadhus Shalihin, jhughân kètab Arba'in Nawawi. Bân sadhâjâna bân bânnya' orèng Islam ka'dinto hafal ka kètab Arba'in Nawawi, bân bânnya' orèng ka'dinto pagghun maos radhiyallahu anhu dâ' ka Imam An-Nawawi. Lamon è dâlem tasawuf ka'dinto Al-Imam Nawawi jhughân èsebbhut. Masyaallah, padahal Imam Nawawi ka'dinto ta' ngaghungè pottra, ta' ngaghungè pasèra, tapè bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sampè' è jhâman samangkèn jhâu dâri jhâmanna Imam Nawawi, pagghun nyebbhut asmana Imam Nawawi sampè' samangkèn. والإمام الشافعي رحمه الله يقول: تعلم فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل. Al-Imam Asy-Syafi'i adhâbu, Ajhârâ panjhennengngan, ajhârâ ngajhiyâ èlmo panjhennengngan, karna orèng ka'dinto ta' èlahèrraghi kalabân andi' èlmo. Bân orèng sè andi' èlmo ka'dinto ta' padâ bân orèng sè ta' andi' èlmo, dhâbuna Imam Syafi'i. وإن كبير القوم لا علم عنده، يعني هذا الذي هو كبير في القوم، معظم أو محترم، لكن ليس لديه علم. قال الإمام الشافعي: صغير إذا التفت عليه المحافل يكون لا شيء، إذا كان جاءت إليه المسائل، جاءت إليه المشاكل، لأنه ليس لديه علم، وإن كان كبير في الجاه، كبير في السن، لا علم عنده، صغير إذا التفت عليه المحافل، وإن صغير القوم يكون شاب صغير في العمر، لكن علم عنده، معه علم، سلاح، كبير إذا التفت إليه المحافل. Orèng sè seppo, orèng sè èhormat è dhâlem sèttong kaom. Èngghi ka'dinto orèng seppo, orèng sè andi' jabatan, lamon ta' andi' èlmo, lamon ta' andi' èlmo, è nga'-tengnga'anna sèttong kaom ka'dinto kènè' karna ta' andi' èlmo. Ta' èhormat pagghun karna ta' andi' èlmo, sanaosa ampon andi' jabatan tèngghi. Karna ta' andi' èlmo, tadâ' èlmona, tapè orèng sè ngodâ, orèng sè èangghep na'-kana', lamon andi' èlmo, dhâbuna beliau, dhâbuna Imam Syafi'i, lamon andi' èlmo sanajjân ghi' ngodâ, sanajjân bahkan ghi' na'-kana', la ka'dinto kalabân èlmona dhâddhi sanjhâta, dhâddhi sabâb orèng ghellâ' toro' hormat, è nga'-tengnga'anna kaom orèng ghellâ' odi' ka'dinto. والعالم كله، الناس كلهم يحتاجون إلى العالم، إلى طالب العلم، سواء كانوا مسؤولين، رؤساء، وزراء، تجار، يحتاجون طالب العلم ليبين لهم الأحكام. إذا مات أحدهم، أين طالب العلم يأتي يصلي الجنازة بالميت؟ أين طالب العلم يأتي يقرأ ياسين؟ أين طالب العلم يأتي يقرأ لنا التهليل؟ إذن الكل يحتاجون إلى طالب العلم، وطالب العلم لا يحتاج إلا إلى الله سبحانه. Bân alam sakabbhiyânna ka'dinto bhuto dâ' ka orèng sè nyarè èlmo, dâ' ka santrè. Dâ' ka santrè, orèng menteri, petani, pejabat, sadhâjâna ka'dinto bhuto dâ' ka santrè. Nalèkana bâdâ kapatèyan, pasèra sè maca'a tahlil, sobung sè maca'a tahlil kacowali santrè. Mereka nyarè santrè kaangghuy maca'a tahlil. Mereka nyarè santrè kaangghuy maos Yasin. Mereka nyarè santrè kaangghuy anyoladhi mayyit. Sadhâjâna ka'dinto bhuto santrè. Tapè santrè ka'dinto ta' bhuto dâ' ka pasèra bhâi kacowali dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا علمنا هذا الشرف وهذا الفضل، حق علينا أن نجتهد وأن نلتزم وأن نحرص على طلب العلم. Bân nalèkana bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan ampon onèng dâ' ka kamoljâ'ân ka'dinto, ampon onèng dâ' ka kahormadhân ka'dinto, maka wajib, hak, wajib dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ijtihad, kaangghuy berusaha, kaangghuy ajâgâ, kaangghuy salalu è dhâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo. ولو نظرنا إلى الزمان الماضي، الزمان القديم، كان تحصيل العلم فيه صعوبة. أما زماننا والحمد لله، الأمور مسهلة، جزا الله خير الكياهيات، فتحوا المعاهد، فتحوا الأربطة، يأتي الطالب فقد يشتري الكتاب ويدرس ويأكل ويشرب. أما قديما كان لا، العالم يسافر سنوات، يسافر أشهر حتى يلتقي بحديث واحد، حتى يقرأ كتاب واحد، حتى يلتقي بعالم من العلماء. الآن ما شاء الله، الكياهي يجلس ويأتي ب15 كياهيات، 10 علماء يأتون ويتعلم الطلاب وهم جالسون مستريحون داخل بيوتهم، داخل المعاهد. Manabi bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan ngolatna dâ' ka jhâman dhimèn, dâ' ka jhâman lambâ' kadhi ponapa para ulama ka'dinto è dhâlem nyarè èlmo, ka'dinto sulit, malarat. Alhamdulillah, samangkèn ka'dinto, masya Allah, jazallahu anil kiyahiyat. Allah ka'dinto mandhâr aparèng bâbâlessan sè bhâghus dâ' ka para kiyai, para ulama. Para kiyai, para ulama, orèng alim samangkèn mokka' madrasah, mokka' pondhuk, mokka' musalla kaangghuy orèng ka'dinto ghâmpang è dhâlem nyarè èlmo. Cokop samangkèn, santrè samangkèn ka'dinto rabu acabis dâ' ka sèttong orèng alim, mondhut èlmo, mondhuk è dhâlemma, kalabân salastarèna ka'dinto ngobâ'â kètab bân ngajhi dâ' ka kiyai ka'dinto, dâ' ka orèng alim ka'dinto. Tapè è jhâman dhimèn, orèng alim ka'dinto, orèng sè nyarè èlmo ka'dinto sè terro andi'â èlmo, dhâgghâ melakukan perjalanan è dhâlem bitongan bulân, bahkan è dhâlem bitongan taon, kaangghuy ngaollè sèttong hadis, kaangghuy ngaollè sèttong buburughân dhâri para ulama. Masya Allah, manabi dhimèn ka'dinto malarat, malarat è dhâlem nyarè èlmo. Bân alhamdulillah, samangkèn sadhâjâna ka'dinto èparèngè ghâmpang sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. ذكر الإمام الذهبي في كتابه سير أعلام النبلاء قصة لسيدنا الإمام نقي بن مخلد. هذا عالم من الأندلس، الأندلس التي اسمها الآن أسبانيا. جاء من الأندلس إلى بغداد، العراق، مسافة بعيد جدًا. يمشي، لا يوجد طائرة ولا سيارة. يمشي أحيانًا على قدمه، أحيانًا على الجمل أو على الخيل. مسافة بعيد جدًا من الأندلس، أسبانيا، إلى العراق. لماذا؟ لأنه يريد أن يتعلم من الإمام أحمد بن حنبل. النقي بن مخلد. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ngaghung kètab asmana Siyar A'lamin Nubala. È dhâlem kètab ka'dinto Al-Imam Az-Zahabi anyebbhut sèttong carèta dhâri orèng alèm sè asmanaèpon An-Naqib ibn Makhlad. An-Naqib ibn Makhlad. An-Naqib ibn Makhlad ka'dinto orèng alèm sè asallaèpon dhâri Andalus. Manabi samangkèn Andalus ka'dinto Spanyol. La, Al-Imam An-Naqib ibn Makhlad ka'dinto malakukan perjalanan dhâri Spanyol kalabân nompa' jhârân, kalabân noro' rombongan, tojjhuwânnaèpon èngghi ka'dinto dâ' ka naghârâ Irak. Dâ' ka naghârâ Irak. Kaangghuy ngajhi èlmo dâ' ka sèttong imam sè alèm, sè berasal, sè bâdâ è tempat ka'dinto, èngghi ka'dinto Imam Ahmad bin Hambal. لكنه مسكين، وصل إلى بغداد أيام فتنة الإمام أحمد بن حنبل، فتنة خلق القرآن، لأن المعتزلة يقولون أن القرآن مخلوق، والإمام أحمد بن حنبل يقول: لا، القرآن كلام الله، قديم بقدم الله. إذن منع الإمام أحمد بن حنبل، سجن وضرب، وحصلت فتنة طويلة. آخر شيء أخرجوه من السجن وحاصروه في بيته وعليه حراس البيت. يكون عليه حراس، ممنوع يلتقي بأحد، ممنوع يدرس، ممنوع يحدث الناس بأحاديث الرسول. اجلس في البيت ولا تلتقي بأحد ولا تدرس. وصل نقي بن مخلد في هذه الفتنة. فلما وصل إلى بيت الإمام أحمد بن حنبل وطرق الباب وخرج إليه الإمام أحمد: "مرحبا، ماذا تريد؟" والناس ينظرون، الحرس ينظرون. قال: "أنا نقي بن مخلد، جئت من الأندلس لأطلب الحديث." فقال له الإمام أحمد: "إني الآن في فتنة، الآن لا أستطيع، في ابتلاء، وإذا رأوك الحرس ربما يضربونك ويضربوني معك، فلا أستطيع، ولكن إذا أردت علم الحديث فتزين كل يوم، البس لباس خليق، يعني لباس قديم مشطط كأنه للشحاذين، واعمل نفسك كأنك تأتي تطلب الصدقة، تطرق الباب وتطلب الصدقة، وأنا سأفتح لك الباب وأحدثك بالحديث وأقلد أنني أعطيك الصدقة." Tapè miskin, Al-Imam An-Naqib bin Makhlad ka'dinto ketika dâpa' ka Baghdad, ketika dâpa' ka Irak, kaangghuy apangghi sareng Imam Ahmad bin Hambal, cè' nèserra. Ketika dâpa' ka Baghdad, Imam An-Naqib bin Makhlad ka'dinto è dhâlem kabâdâ'ân ècapo' fitnana Mu'tazilah è bâkto ka'dinto. Fitnah bahwasanya Mu'tazilah è bâkto ka'dinto ngoca'aghi Al-Qur'an ka'dinto makhluk. Al-Qur'an ka'dinto makhluk. Pasèra orèng è bâkto ka'dinto? Pasèra orèng sè ngoca'aghi Al-Qur'an ka'dinto bânnè makhluk, bânnè makhluk? Lah, maka orèng-orèng Mu'tazilah è bâkto ka'dinto bhâkal ngokoma, bhâkal matè'ana, bhâkal mokola. Bhâkal mokola. Lah, bân ka'dinto sè terjadi dâ' ka Imam Ahmad bin Hambal. Ketika Imam An-Naqib bin Makhlad ka'dinto dâpa' ka Baghdad, terro apangghi sareng Imam Ahmad bin Hambal, ternyata Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto ècapo' fitnah ka'dinto. Karena Imam Ahmad bin Hambal sekken ka dhâbuna, sekken ka pendapaddhâ bahwasanya Al-Qur'an ka'dinto bânnè makhluk. Saèngghâ bi' orèng-orèng Mu'tazilah è bâkto ka'dinto èokom, èpokol, bahkan èpatè'ana Imam Ahmad bin Hambal. È sèttong bâkto Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto èpakalowar dâri penjara, èpakalowar dâri okoman. Tapè kalowar dâri okoman, èpapalèman ka dâlemma ka'dinto ta' bebas. Dâlemma ka'dinto bi' orèng Mu'tazilah èberri' tokang jâgâ, èberri' penjaga, èberri' orèng-orèng sè ajâgâ. Mala Imam Ahmad bin Hambal ka'dinto ta' apangghi sareng orèng, ta' morok orèng, ta' morok santrèna, ta' morok orèng-orèng awam, ta' madâpa' sèttong hadis, ta' madâpa' sèttong ayat, bân samacemma. Saèngghâ malarat orèng bisa apangghi sareng Imam Ahmad bin Hambal. Lah, è bâkto ka'dinto Imam An-Naqib bin Makhlad andi' sèttong kasempadhân kaangghuy apangghi sareng Imam Ahmad bin Hambal. Akhèrra mator, "Abdhina dâteng dâri Spanyol, dâri Andalus dâ' ka Baghdad, dâ' ka Irak ka'dinto, terro ngajhi ka panjhennengngan, terro ngajhi ka ajunan, terro ngajhi sèttong hadis dâri Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Napa sè èdhâbuwâghi Imam Ahmad bin Hambal? "Ella, satèya ta' bisa. Satèya ta' bisa. Bâdâ carana. Bân mon satèya ngajhi ka engko', maka orèng-orèng sè ajâgâ è adâ'na roma rè bhâkal matè'ana bâ'na, bhâkal mokola bâ'na. Maka dâ' remma carana? Bâ'na bân arè entar ka dânna', tapè ngangghuy kalambhi sè jhubâ', enga' orèng ta-mènta, enga' orèng ta' andi' pèssè, ngangghuy kalambhi sè cè' jhubâ'ân, mènta sadhâka, enga' orèng sè mènta sadhâka ka dânna'. Dhâddhi engko' dhâggi' abherri'na sadhâka ka bâ'na sakalèghus morokna bâ'na. Mon ta' dâ'iyâ bâ'na ta' kèra èbâghi, ta' kèra èbâghi maso', ta' kèra èbâghi atemmo bân engko'." Enga' jiyâ carana dhâbuna Imam Ahmad bin Hambal. فانظر، انظر كيف الاجتهاد، كيف الهمة، يأتي من مسافة بعيدة جدا ويصل، ما في فائدة، خلاص يلبس لباس الشحاتين لأجل يطلب الحديث ويصبر، وكل يوم هكذا حتى مرت سنوات وهو يطلب العلم من الإمام أحمد بن حنبل على هذا الحال حتى انتهى من علم الحديث وهو يجتهد. الآن لا أحد يقول لك سافر إلى بغداد ولا سافر إلى الأندلس. العلم عندك، والمدرسين عندك، والكياهيات عندك، والعلماء يأتون إلى عندك. اجتهد فقط، اجتهد في تحصيل العلم. قلل النوم، قلل الطعام، قلل اللعب. أنت الآن في مرحلة طلب، مرحلة تعلم. فإذا كانت هذه المرحلة تكثر النوم فيها، تكثر اللعب فيها، تكثر اللغو واللهو فيها، ستندم فيما بعد. Maka ponapa sè terjadi salastarèna ka'dinto? Imam An-Najib bin Makhlad ka'dinto ngèrèng ponapa sè èdhâbuwâghi Imam Ahmad bin Hambal. Bân arè rabu dâ' ka dâlemma Imam Ahmad bin Hambal, padahal beliau ka'dinto jhâu dâri Andalus, dâri Spanyol, dâ' ka Baghdad, dâ' ka Irak. Èngghi bân arè rabu dâ' ka dâlemma Imam Ahmad bin Hambal kalabân kalambhi sè jhubâ' akadhi orèng ta-mènta. Èngghi tapè kalabân kabâdâ'ân ka'dinto, beliau tettep ijtihad, tettep semangat kaangghuy ngajhi èlmo, kaangghuy ngajhi hadis dâ' ka Imam Ahmad bin Hambal sampè' lastarè ngajhi hadis kalabân kabâdâ'ân ka'dinto bân beliau sabbhâr. Bân beliau sabbhâr. Lha, ka'dinto kabâdâ'ânna para ulama dhimèn. Masya Allah, samangkèn ka'dinto santrè èparèngè ghâmpang kaangghuy ngajhi. Èlmo mangkèn bâdâ è ka'dimma bhâi, bâdâ è sakabbhiyânna tempat. Orèng Sumenep ta' parlo entar ka Spanyol, ta' parlo entar ka Irak kaangghuy ngajhi. Ta' parlo entar kalowar kaangghuy ngajhi. È tempat ka'dinto ampon bâdâ tempat kaangghuy ngajhi, bân panjhennengngan bisa ngajhi, bisa mondhut èlmo dâri para ulama. Mèlana beliau aparèng wasiyat dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, khusussa orèng dâ' ka lè'-alè' santrè, sopajâ tettep semangat è dâlem ngajhi. Jhâ' sampè' pabânnya'an in-maènna, jhâ' sampè' mabânnya'an tèdungnga, jhâ' sampè' mabânnya'an adhâ'ârâ, tapè tettep è dâlem kabâdâ'ân semangat kaangghuy ngajhi èlmo dâ' ka para ulama. كان شيخ شيخنا الحبيب محمد بن عبد الله الهدار رحمه الله جاء من البيضاء إلى حضرموت ليتعلم. الفرش الذي أخذه معه من البيضاء إلى رباط تريم ما فتحه. مدة دراسته في الرباط 4 سنوات، لم يفتح ذلك الفراش، وضعه كما جاء به من البلاد، ودرس 4 سنوات فقط. بعد 4 سنوات صار مفتي، مفتي البيضاء في خلال 4 سنوات فقط، لأنه كان مجتهد، ليله ونهاره كله مع الكتب، ليله ونهاره مع التحصيل للعلم في الاجتهاد والتعليم. 4 سنوات وهو يتعلم، صار مفتيا بعدها في خلال 4 سنوات. بعدما رجع أخذ الفراش كما هو، ذلك العقد الذي عقده الحبل لم يفك. Beliau nyarèta'aghi sala sèttong ghuru dâri para ghuruna beliau. Dâri para ghuruna beliau èngghi ka'dinto Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar ka'dinto ghuru sekaligus mertua dâri Habib Umar. Nah, beliau ka'dinto dâteng dâri Baidha, daerah Yaman Utara. Dâri Baidha melakukan perjalanan kaangghuy ngajhi èlmo ka Yaman Selatan, ka Hadramaut, ka Rubat Tarim. Ka Rubat Tarim. Molaè beliau ka'dinto rabu dâri Baidha ka Rubat Tarim, ka'dinto abhâkta kasor. Abhâkta kasor sè èbhugghel. Molaè beliau, selama beliau ngajhi è Rubat Tarim, selama 4 taon abiddhâ, Bhughellâ kasor sè èbhâkta sareng beliau dâri Baidha ka Rubat Tarim, ka'dinto ta' obâ. Ta' pernah èbukka' sakalè. È dâlem saarè bân samalemma beliau ka'dinto è attassa kètab. Amutola'ah, amuraja'ah, ngajhi kètab. Dhâddhi, kasor ka'dinto ta' pernah èbukka', ta' pernah èbukka'. Tapè è dâlem bâkto 4 taon ka'dinto, beliau ijtihad, beliau semangat è dâlem ngajhi, beliau sabbhâr è dâlem ngajhi selama 4 taon. Ketika keluar dari Rubat Tarim, palèman dâ' ka naghârâna Baidha, dâ' ka kottha Baidha, dhâddhi orèng alim, dhâddhi mufti. Sè ka'dimma bu-dhâbuna beliau ka'dinto salalu, ponapa nyamana, salalu èpèrèng bi' masyarakat, salalu ètanya'aghi. Beliau salalu ètanya'aghi tentang jawaban-jawaban dâri masalah sè kadhâddhiyân è dâlem saarèna. Dhâddhi mufti beliau. Bân salastarèna beliau ka'dinto palèman dâri Rubat Tarim, buru pas èbukka' bhughel ka'dinto. Pas èbukka' bhughel ka'dinto, bhughel kasor ka'dinto. Selama 4 taon beliau ka'dinto ta' pernah kasengka'an ngajhi è Rubat Tarim. Akhèr salastarèna 4 taon kalowar Rubat Tarim, beliau dhâddhi mufti, dhâddhi orèng alim, dhâddhi orèng sè èpangadâ' bi' orèng-orèng sè bâdâ neng kottha Baidha ka'dinto. وممن أدركناهم الحبيب سالم الشاطري شيخنا، الحبيب علي المشهور بن حفيظ، الحبيب عمر بن حفيظ، وكثير من مشايخنا ممن أدركناهم. الكتب معهم أينما ذهبوا، إن كانوا في السفر فهم مع الكتب، وإن كانوا في بيوتهم مع الكتب، وإن كانوا في أربطتهم مع الكتب، حياتهم كلها مع الكتب، أينما ذهبوا وهم مع العلم. إن خرجوا في الدعوة مع الكتب، في الطائرة مع الكتاب، في المسجد مع الكتاب، عند الطلاب مع الكتاب، عند أهله مع الكتاب، وهكذا دائما مع الكتاب. هكذا يكون التحصيل للعلم. وهم علماء، خلاص، قد صاروا علماء كبار، ومع ذلك لا زالوا يقرؤون ولا زالوا يتعلمون. Sè ka'dinto jhughân beliau, sè ka'dinto jhughân ghuru-ghuruna beliau sè beliau ngajhâ po'è. Akadhi Habib Salim Asy-Syatiri, akadhi Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur, akadhi Habib Ali bin Muhammad bin Hafid, akadhi Habib Umar bin Hafid. Ka'dinto sadhâjâna beliau è dâlem saarèna, beliau selalu bersama kitab. Nalèkana è dâlemma, nalèkana è masjid, nalèkana beliau melakukan perjalanan, sadhâjâna bâkto ka'dinto beliau pagghun asareng kètab. Neng pesawat, neng masjid, neng perjalanan, è ka'dimma tempat beliau pagghun asareng kètab. Lah, kadhi ka'dinto dhâbuna beliau, dhâbuna Syekh Munir. Kadhi ka'dinto kabâdâ'ânna orèng-orèng alim, padahal beliau ka'dinto ampon dhâddhi orèng alim. Tapè ka'dimma saos pagghun nyangowè kètab. Nyangowè kètab, padahal ka'dinto bânnè santrè polè. Orèng alim, orèng alim. Lah, ka'dinto ghi' pagghun nyangowè kètab, pagghun amuraja'ah, pagghun amutola'ah, ka'dimma saos beliau ka'dinto, beliau-beliau ka'dinto, para ghuru ka'dinto, para ghuru-ghuru sè alim, lah, ka'dinto tetep nyarè kètab bersama mereka. Dhâddhi ka'dinto kabâdâ'ân kaangghuy, ponapa nyamana, ngaollè èlmo. Ngaollè èlmo, padahal beliau ka'dinto ampon bânnè santrè, dhâbuna beliau. ومعكم في هذه الإجازة خصوصا الطلاب والطالبات، هذه الإجازة ليس معناها، أو العطلة هذه، ليس معناها أنكم تتركون العلم، معناها ترتاحون قليلا عن المعهد، ترتاحون في بيوتكم، لكن لا تتركون المطالعة. عندما ترجع إلى البيت، تقرأ في الكتاب، تفتح كتاب وتراجع، تطالع ما كنت تقرأه، تعلم غيرك العلوم التي تعلمتها في المعهد. Bân liburan, è dâlem momen liburan ka'dinto dâ' ka para santrè lakè' bân santrè binè', momen liburan ka'dinto bânnè artèna panjhennengngan ka'dinto adhinggallaghi kètab, adhinggallaghi èlmo. Momen liburan ka'dinto èngghi panjhennengngan palèman dâ' ka dâlem, dâ' ka compo', istirahat sakejjhâ' dâri kabâdâ'ân pondhuk. Tapè bhunten, bânnè istirahat dâri èlmo. Pagghun amotola'ah è dâlemma, pagghun amoroja'ah è dâlemma. Buru ghi' kateka sakonè' ponapa sè èkaollè panjhennengngan sadhâjâ dâri pondhuk ka'dinto, bân amallaghi sanaossa sakonè'. Pagghun è dâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo sanaossa ampon, sanaossa è dâlem masa ijazah, masa liburan. وهكذا نسأل الله أن يعلمنا وإياكم العلم النافع الخالص المقبول، ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وقلوب مشايخنا أجمعين، ويبارك في أخينا كياهي مصباح المنير، كياهي زين الرحمن، وجميع الكياهيات والطلاب والطالبات والحاضرين والحاضرات من الآباء والأمهات، من البنين والبنات، ويحفظ لنا بلاد مادورا وسمناب وجميع أهل أندونيسيا، ويحفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم من أراد بأندونيسيا فتنة فاشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه يا كريم يا حي يا قيوم، وكثر الداعين والأدلة والمرشدين لسلوك الملة. اللهم وفق هؤلاء الطلاب لتحصيل العلوم النافعات. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام. ووفق وبارك في من أسس هذا المعهد ومن قام فيه ومن عمل فيه خيرا سابقا أو لاحقا يا كريم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.